Níorthir a go mé an tonnad nó go bhheirchleinte le noscuid a mí mehebh se thugaint réir defhnú atá tucha ag Tony Canavan príomh efige chóram sainte Pibrí Níorthir. Bei spás a go lechéad duine san éanad nó se dúirte sin chucín go áitechaí breise le heis an éanad atá acu faoi láthir an ospidal na hoscaile gaile. Bhí an teachtadála Catherine Connery chud ceist na dála a faoin scéal se agus tá sí lomuna sé bhin cecha bhú tú Catherine? Tá muidir caiint le fada faoin éanad nó seo tá sé ráid a cúplaigh go se go le goscuid ach tá sé ráis mí meheh. Ce a cheapan sú faoise? Well a leid tá sé sin ráte acu go maiise oscailte. Níl sé ráte domsa go hefiúil réon regre a fuórme agus an freigra a fuórme just seachtain ó hin. Níl se má cordíireach in éis ach le déanaí fuórme an freigra agus dúrúlam nach maiise oscailt mar bhí deacreachtaí maidir le rileán regulations rileán tógála agus bhí siad I mon prósis a chinú go rá siad I cólíú na rileán. Sinna dúrúlam. So tá ceistir a ríis choras dehagam agus díra gan isúirt an duine tá go an angellum go bhfuil an ceisisin chorará ag an ara go dí an aimimeach sláinte chun freigra áil. So an rud a cardnas deharm seo furgan of nua ní fáhhuiirlena ach san ospidal I lár na charrach áit nach bhfuil fellúna corbe ach rinne drochinna I mothúram tá sé sinjénta tá an furgan a bhain níl sé oscailte agus tá an furgan a bhatá an onna psychiatrach faoi brú damanta tá sagan is sin níl an sin ach dá de cuaig leba níl a ggóhan fórne an agus cuiile bblion tain an comisiún ó mearslánse hiig an sin agus cuiile ónid eile fud na tíra agus a ríis tá sé ráte acu níl an furgan ó fellúnach níl éon tá cuasaí príváideachas go donna agus rudí eile. Agus I gcónaí an freigra fuairsaí don aimimeach sláinte tá sagan ach ba furgan nua agan bhí sé sin le bheith oscailte 2017 tús 2017 inis támuid 2008 níl sé oscailte fós agus comatla sin nuair a oscailíonn sé ní bhaid an a chuige leba sin an méid faoi láthair mar a dúirt mé tá datha de chuig leba ach uaireanta bín chuige nó chuige héin áthar is tíos an ionid sin. Now just saola é sin datha de chuig leba agus chuige nó chuige héin áthar faoi láthair agus an tondid nua níl an ach chuige leba. Now nuair a rinneú an drochinne seo an áte thógáil spás a bhfuil I gcónaí faoi bhrú rinne cinenne eile drochinne eile dearra a chur leis an ionad de sá a bhí I méán na slua fihin ó fihe dólaba agus dúrú ag an nám ní ragáin a leba sin agus ba áit den scohingáile. Sin so Tá mai cinnta nach níontocht siad haon gur droch I chin TV in sin Catherine. Cinse ach pobl béán na slua na doctorí an Dr. Chagley an psychiatrach cuiile gwine ag an nám tíhan with an aimimeach sláinte bhí siad den bharúil gur droch cinenne a bhí an. Ní mise bhí árá ach na daine an tal bhí méán na slua an Corlór Broderick an fear a thuí an radio go Pibli maidir lena Van Céile a na doctorí mar a dúirt ag impi ag an réaltas ag an nám Kathleen Lynch an tara ag an nám ó Fortune Duck Dibre just mar a hála agus bhí siad ag impi éirí agus an réaltas gan an áit a gúnú ach gún siad é agus chuir tara an cinenne sin nó brú damanta a chur ar an áitingáile. Bhí tú caiinte dá faoin na cuasaí seo le gairid a Catherine agus dúirtú go deiscin ebreithnú omlána dhéanana na seirbhísí meabhrchainte. Gus úirt ebreithnú tá tú ar orba dhéanana? Well ná ní mise atá géirí ebreithnú ach an réaltas agus I mothúram tá siad ag bant mí úsáid as an ebreithní sin gan rud a dhéanamh. Bhí tá document nó policy I gceist Vision for Change agus is stráis gemlína bhí an 2006 go 2016. Níl gearán ar bithagam faoin policy sin, policy ionach a maithas amach, fís do cuasaí meabhrsláinte ar fud na tíre. Agus ach dar leis an réaltas
tá gála afretnú. So an lá atá mise agus teachtaí dála eile, níle sagm cévid ura atá an tábhar seo pléite agan, agus an freigré gcónaí ón ara ná tá afretnú ag testal, agus gábhlín agus cúpla míon sin níl afretnú genta fós. So tá mise i géirí brúa car orthú, níl mé grá go bhfuil gála afretnú, ceap mise go bé an rud is tábhachtaí an stráis a chur i bhaim, cosú le stráis na ghilge. A chur i bhaim sin an rud atá in asna bhí gcónaí. Ar nó bhí cruniú ag feimimenacht na seirbhísí Saint Sané agus thug príomh efigech feimimechan an Rúpa síalta an Casgrave le fis go mé siad go satóir chead pleanala a bhóbhar na bliana seo go nunad nó timpistí agus éigendal bheits le tógeal ag an ospidéal an sin in gáile, dúirtí go gaiisiad fannach leis an airige a bheits ar fáir, sal méid a cúp cinsortúna a bheits cead a cúpa hógeal. Cid a cheapan tú faoin ráite sin? Is beag gan in dal chun cin an ráis a ríis tá ris brú dámanta. I mean, hí Mícheál Martin in Galia, hí Enda Kenna in Galia, déntí siad go paibli nach rá an emergency department ní rá sé cuí, ní rá sé fellúnach chun cuara a thuirte áthar, tá sagan go léir sin. So ní rud nua tá muid i gcónaí a chur freigra maidir le cén stádas a bhfuil ag na planana cá bhfuil siad. Ach, ag an am céine, tá gála ospidéal nua i Forkhuirlena. Sin an rud. Agus de réir mar a hiigim tá siad i man ebre ag breanú ar na ráhanna sin freisin faoi láthair. Agus de réir mar a hiigim ba freigra ar an próise sin i lárnam lína seo. So, tá gála cinú a dhéanamh coin tro a bhfuil mar a gáil tá fiás a chun ag testáil ón sih atá an ní féintear lenach de rá gan chuí a chur ar an rain timpiste agus éigendála ach tá gála planana eile sa fadchéirma. Agus ní mórdún dolling gletlen na feibanna sin agus an cinenne dhéanamh ospidéal nua a thógáil i Forkhuirlena áitiú bhfuil céad chuige acra talún. Ceacair leorta me cinnta mé muid bheith léisio máchan seoíiste i Catherine na foca muidir sin fao láthire. Tá fáilte rá. An teachta dála Catherine Canarín sin.